Jude et Grazia, ou Les malheurs de l'immigration canadienne, poème dédié à ses amis. La nuit tombait, tiède et sereine, sur les rives du Saguenay. Dans ces cavernes enchaînées, le vent retenait son haleine. Endormant son bruissement sur le bord des grottes profondes, se jouant dans les algues blondes, le flot se berçait mollement. Et, du haut de la berge immense, les ombres, planant en silence, sur le gouffre, en vaste arceau, à la voûte d'azur sans voile, à la lumière des étoiles, disputaient le miroir des eaux. C'était l'heure où le daim timide vient savourer l'onde et s'enfuit, où le pluvier, d'un vol rapide, cherche son gîte pour la nuit, où Philomèle, solitaire, charme l'écho qui lui répond, où le loup-cervier vagabond va s'élancer de son repère. Mais qu'importe aux hôtes des bois tout l'éclat que ton sein recèle, oh, nuit pleine de douces voix, ce n'est pas pour eux qu'étincelle ton œil grave et tendre à la fois. C'est pour attirer sur le fleuve deux enfants que l'amour conduit vers cette source, loin du bruit, où le trop faible cœur s'abreuve. Jeu de parions le bateau, où sourit l'ange qui l'adore. Brune fleur sur le point d'éclore, Grazia, l'orgueil du hameau. Jude avec son calme sourire, ses yeux bleus dont l'éclat respire, la douceur et la fermeté, sa pensive et mâle figure, et cet air fier dont la nature, à son insu, l'avait doté. Grazia, frêle sensitive, où l'amour s'allie au devoir, et penchant son âme naïve dans le feu de son grand œil noir. Beauté suave et sans mélange, qu'un Raphaël, qu'un Michel-Ange serait jaloux de concevoir. On aime les voir dans la mise, si chère à nos bons paysans. Lui, sous l'habit de laine grise, aux boutons de cornes luisants. Elle, avec son chapeau de paille, si coquettement décoré, son simple fichu bigarré, son mantelet juste à sa taille, son jupon de droguet rayé, et la légère mocassine, où l'œil ravi cherche et devine un petit pied, mignon, choyé. Chaste rose dont l'éclat brille, sans d'inutile ornement, 100 fois plus belle et plus gentille sous ses modestes vêtements que la superbe paysanne, si commune, hélas, de nos jours, dont la vanité se pavane, singeant les modèles des cours, sous la toilette flamboyante, et les ridicules atours du sceau démon qui la tourmente. Jude est le fils d'un vieux marin, qui sommeille sous l'onde amère, et Grazia, soir et matin, regrette encore sa bonne mère. Peindrais-je, en quelques mots concis, de l'un la jeunesse rêveuse, son âme vive, aventureuse, ses projets longtemps indécis, ou bien de l'autre qui s'ignore, l'enjouement, l'aimable gaieté, reflet de la sincérité, qui l'embellit et qui l'honore. Dirais-je le cœur généreux, qui sut enrichir leur enfance, des vertus qui rendent heureux, des premiers dons de la science. Tous deux ont grandi sous les lois d'un bon curé du voisinage, venu sur cet âpre rivage pour y faire adorer la croix. Son toit, où la pauvreté brille, n'offre pas les traits séduisants d'une épouse, de beaux enfants. Les orphelins sont sa famille, Dieu seul son maître, et la forêt, témoin de son œuvre féconde, pour ses yeux a bien plus d'attrait que tous les palais de ce monde. Déjà de ces deux protégés, dans ses vives sollicitudes, les destins par lui sont jugés. Au sacerdoce, il donne Jude. Et la sensible Grazia, saignant le bandeau des vestales, fuira les passions fatales, où plus d'une âme s'oublia. Il voit, se livrant son zèle, le vénérable père André,
t'en s'est vu un gage assuré du bon effet de sa tutelle. Ainsi, dans les vastes pampas, par le prestige du mirage, le voyageur croit voir l'image de 1000 objets qui n'y sont pas. Ô puissance mystérieuse, amour qui perdit à Bellard, c'est toi qui, du noble vieillard, va tromper l'espérance heureuse. C'est toi qui écoutes ces enfants dans le murmure du feuillage, dans les bruits divers de la plage et dans leurs rêves séduisants. C'est toi qui, de la solitude, bannissant les tristes ennuis, leur fait chercher l'ombre des nuits, plein d'une vague inquiétude. Ah, pourquoi déranger le cours de leur existence tranquille? Ah, pourquoi leur ange docile ne vient-il pas à leur secours? Du sein des missions voisines, où le devoir retient ses pas, André ne reviendra-t-il pas briser les plans que tu combines et les soustraire à tes appâts? Non, déjà la barque est rapide, déjà le zéphyr qui la guide les entraîne le long du bord, pareil à ces fleurs fugitives que le vent fait tomber des rives pour les livrer aux flots qui dorent.